Ste bre ljudi. Ćao svima, evo nas opet u Minecraft preživljavanju, sa mnom su Jovan. Lazar. Sada ćemo... Pazi, nije Creeper! za tebe nešto. Creeper! Creeper strip. Zombi, ali udaljen 3 km. Gleda jedna. Vidi da ga bije. Creeperu. A vidi je skeleton, skrelja s odmah kad bi iskopio. Robin Hood. Dođi sine moj Creeper. Bolje da tu idem sa ranjim matnom ga nema. Au, koja retardirana budala. E sad imam luk i strelu, doći. Ništa, gađe sto budala. Dakle, ovaj je pametniji na tijebo. Propati ovaj. Bori me čuti. To je naš mali. U tome smo svi prdo. Mislim psuje. Da psuje. Evo ga Spider, penje se na nas. Prder. Ne danas je... Dosta oduzme. Sad zamisli Enderen da diže tijelo. Da misli skje seljaka, onaj mali. Zabol da što je noj ponos. Ja bi baš volio. Onaj mini zombi je. Mama, penjeti na auto. To je naš... Ćao. Evo igramo. Ne igramo, nego igramo. Da. Jedin ko. Neće da mi jede. Kada zombi stoji. I kaže, drži. Da. Krampon. Krampon. Šta je ono bijelo? Vuk! Ne znam, ja sam Odrastao vuk. odjavio. Uđi po vuka i daj mu kosku. Ideš? Ma ne ide on nigde bre. Daj vuku kosku. Ti tvoj vuk. Ne mogu da... Možeš Nikola. Mogu mi se mogu isprije. Našao sam novog vuka, vidi. Da vam... Sada tebe nas uđem. Šta je vukala, my god. Gdje je ovo još sam tamo? Ili je to ovdje sada? Zato je kako nas uđem, tako je makar kazao nikom. Tako Ne da se kaži. ljudi srali tamo. Ne kaže. Oh my god! Oh my Dva god! skeletona, jedan zombi. Spider! Cijeli gej parada, pogledaj. Gdje ovu A dvojicu pomoći će mi uvijek. nemoj da te ga ubiju. Nemojte mi čitati buku. Ovo kao opasna grupa, Evo. Butko. Evo. Ubili ti vuka! Nisu. Beži! Crkavaš, bježi na okean! Na okean! Pa bježi Nikola! Zato ih biju. Ti ti ovo što radi, bož. Butko. Stani, ovdje za minut, da pravim. Ovo je kraj klipa. I... malo je bilo smeha, možda malo sati. Izvinite zbog toga. Ako volite, ako vam se sviđa ovaj klip, ako vam se sviđa ovaj klip, lajkujte, malo bilo ružno
Totalno, izvinite, jako. Zato, lajkujte ovaj klip. Večeras, vjerojatno večeras, pa ćemo da snimam. Ili sutra. I... Ćao. Odjavljam se.